Bonjour, bonjour, je vais vous présenter quelques exercices pour renforcer l'abdomen, renforcer les abdominaux et renforcer bien sûr le bas du dos. Ça va ensemble. Bien sûr, tout le monde connaît les exercices pour les abdominaux, donc je ne vais pas vous faire un cours, mais juste montrer quelques exercices pour que vous visualisez bien ce qu'il faut faire. Bien sûr, ça dépend beaucoup, bien sûr, de la taille de votre obésité. Hein. Quand on est très obèse on est souvent très essoufflé, on peine, bien sûr, de faire les abdominaux. Mais quand même, il faut faire un peu ces exercices parce qu'il faut tonifier ses muscles en même temps que réduire l'obésité. Hein, ça va ensemble. Il faut tonifier le bas-ventre, enfin le bas-ventre et le ventre, parce que tout est dilaté à l'intérieur du ventre, et renforcer le bas du dos. Le fait de ramener les deux genoux à la poitrine, ça va obliger les abdominaux à se contracter, bien sûr, un petit peu. Quand on a une obésité importante, c'est difficile de ramener, on ne peut pas ramener les deux genoux à la poitrine. Hein, et ça dépend aussi de l'âge. Bien sûr, on est âgé, plus c'est difficile, mais c'est très faisable. Donc, bien sûr, c'est pas très amusant, mais il faut le faire. Hein. Le corps physique, il a besoin d'être dynamisé. On ne peut pas y échapper. Quelle que soit la méthode hein, pour réduire l'obésité, on ne peut pas y échapper à faire quelques exercices. Donc là, je vous propose 3 exercices très simples à faire. Hein. Ça, c'est pour voilà, les cas les plus difficiles. Bien sûr, si vous êtes plus jeune, si vous avez peu d'obésité, vous pouvez faire des exercices un peu plus difficiles. Les mêmes peut-être, un peu plus longtemps ou plusieurs fois. Mais bon, tout le monde connaît les exercices des abdominaux, hein, c'est pas facile, c'est pas difficile, il faut juste ramener les genoux. Euh, voilà. Donc je vais vous montrer comment on peut faire simplement d'abord tonifier hein, les abdominaux. Donc premier exercice, c'est ce qu'il y a de plus simple. Vous voyez, on est allongé. C'est ce qu'il y a de moins fatigant. Et on ramène juste un genou. Inspire, expire. Voilà. Inspire, expire. C'est très facile. Ça ne tire pas sur le dos. Hein, et ça ne congestionne pas trop le ventre. Voilà. On peut faire par exemple, hein, par série de 5 ou de 6, donc c'est pas beaucoup. 1, 2, 3, 4, 5. Voilà. On peut faire 6, 7, 8, 9, 10 en fonction de ce que vous êtes capable de faire. Et on fait bien sûr 3 séries hein, pour quand même répéter un peu le mouvement. On peut aussi tendre les jambes en l'air. Voilà, mais ça c'est un peu plus difficile. Vous pouvez le faire si vous voulez. Vous voyez, tendre les jambes en l'air, voilà, tranquillement. D'accord? Voilà, c'est la même chose, sauf un peu plus difficile. Si vous voulez, si vous pouvez. On ramène les deux genoux. Et on va soulever les deux en même temps, donc c'est un petit peu plus difficile. On serre un peu le périnée, par exemple, et on ramène les deux genoux. Force pas. Voilà. 1, 2, 3, 4, 5, et repos. On fait 3 séries. Vous voyez que c'est facile. Il ne faut pas se fatiguer, il ne faut pas se décourager. Et même si on peine à le faire, parce qu'on peut imaginer que les personnes qui ont beaucoup d'obésité, c'est pas si facile. L'exercice pour tonifier les reins est soulevé, qui va quand même drainer le ventre. Hein. Inspire, expire. Inspire, expire. 2,
3, 4, 5. Voilà. Oui, c'est pas difficile, mais ça tonifie le bas du dos, hein, ça tire sur le quadriceps et ça étire le ventre. Donc ça accélère aussi la digestion. D'accord? Voilà. Donc je vous ai montré 3 exercices. Hein. Ramener le genou à la poitrine, tout simplement, alternativement. 5 fois. 3 séries de 5, c'est facile à faire. Vous ramenez les deux genoux, 3 séries de 5. Et soulevez les fesses, 3 séries de 5, tranquillement. Vous pouvez faire plus, 3 séries de 10. Voyez. Et éventuellement faire le matin et soir. Voilà.